Сирюки Хенен Сахасер информационный берени коровод в студиях Оксана Устинова Левин Бастан Сюрюсон Табирсик. Бесын үхіз күніттен жоғыз судналар сырылыра түхмәңнен сағаланы. Оғаймақ білейіні сон сорғыр словетерілілер бұсылғы 10 туту үліға кереға. Сунтар өрін әтшіте әхетін мотоциклын таңан 2 стын берді. Мұнық әргі ғызына ғыртағына ғывал қабырағылы дәмін оңыстың әхемінен оңыстығы. Жұлыр кейіне қаздан ағырадын ұлла. Ханка илар бит биехатон сюрдях ушугей тон кнатир мюддер. Бүгүнгү тургунан өлөнөрүс мухналын кирбите мунутан болонулугун күхүр бөхөлөгөттөн үйе устара билетенер рүстөрдүгер бесин бастакан аргар мусестери күтүлдер. Отон вити монна лөхмө рүстөр улара элбен саңяктак табагы частыгар өлөнө бага сукка хигер каралан у тахма үрдөн септен эхетнерелдер. Чугастан күнгө алдан рүскө учур гидропосаттыгар у 10 сүрбе сантиметр элбире күтүлдер. По северным рекам на реке Яна у села Усянск сегодня продолжается подвижка, и мы планируем, что в течение трое суток там будут, ну, и возобновляться ледоход, и пойдет на устьевую часть реки Яна. По Индигирке, ну, значит, ледоход у нас находится на границе Абыйского и Алаевского района, идет на низких уровнях. По реке Колыма вторая волна, она уже началась, и сегодня уровень у поселка Зырянка дошел до 566 сантиметров. Но наблюдаем на территории Магаданской области, на верховье реки Колыма, снижение уровня от интенсивностью от 15 до 35 сантиметров, поэтому, наверное, скорее всего, через сутки-двое будет происходить снижение уровня и, ну, освобождение взлетно-посадочной полосы поселка Зырянка. Бесейн үхіз күніктен жоғыз судналар сырылары түхімағанан сағалыны ден транспорт министерство тәхетінері рол күрдік. Үхіз чығылаттан алдан Ленске, Нерюнгіре, Лехмер ойондарға үркен үлінер. Бесейн 6 күніктен кейін әлінен ғарылыстарға жоқыскайға, жатайға жоғыз судналар жанағалықтыра. Онтон қотылыстарға бесейн 10 чығылатыттан әмей түхімағанан сыры үркен үліне. У объекттергер балығыне қайдағаттан көрін бол жоқ, олар ен сөп. Ойур бахардарын әтер болаққа бір көрдіген Ленскай орайонығар бар, ұрақ болан онын әхелектерге экономика объекттергер күтталы өскәппетінен муниципалінің тәрілі бахары ұмыларыны тоқтатыр тұғынан бапруғы көрір. В целом, по республике ландшафтных природных пожаров нету. Ну вот последний пожар, который позавчера был в Абыйском улусе в селе Кен-Кёль, ликвидирован. Зондировщик сегодня вылетел близкую группу лусов на искусственное вызывание осадков. Ну, завтра будем планировать, исходя из ресурсной облачности направления. У нас в планах вылеты в заречную группу лусов, но и близкую группу лусов тоже повторно. Усалдың ғабырабызылсы бірістәтілін бастық ғолбиятшы Дмитрий Садовников тие ғырытты. Барғон сәлене тігер Лонгенов, Ленин, Стрекаловска атынын ұлысылыр көрді, үрімен үбіләхінін ұрыттылыр. Салғы барғон үлін өттін ететінен қатшықтақ Восток 1 қочолыны тұтудын, Якут Лес Ресурс тәрілті Усалдың аға филиалдың үлетін білісті. Мынтағына Дмитрий Садовников соттуға қалан кемеграл жамыт айын солған чүлігер түхәрі үлетін сағылыққа хөвін онына бахары ұтары үләға специалистер білімдерін білетті. Улустан этилери кетебит. Тон иле характерден кордебит. Бу хастаны дамбар жамбытын, суол ал жамбытын. Онтон бу үлелиет бөлөккө суол ис үлеттер экен үлелиет жалдар. Онтон бу манатангаттон бу Якут Лес Ресурс филиалын жонун кете көрсө келебит. Бу кайда тере нактык улус он филиал ойур бахардыргар белемин. Онтон этенгелер, техникалар ойлодир.
Джокуской коротер лохтахтур молбакка, хоту улустер эмье ютахнан качиха. Это не кескеллях соругу бюгін брабыдалства берестедателя Михаил Никифоров ют соботыгар хеджеркем гертухайда. Кюн бюгін ют собота регионга бир самый улахан оңрын тахарачы тарелтінен биллер, салсаланы аттан түет тэхінче үрін ас арас көрігін тахарбыд. Күнге манна хатастан, бағара қахайыстываттан, туймады экофирматтан, онна тулагы нехеленеттен, онча тонны үйт керен астанар. Ол ғамбран әлбәқ бордуксияның орырғы үйт сенбет дейбет, аны трансаяпқы үксін жоқуыскай тәрілтелерден керер. Этентен сеттерін собот аппаратын толыру күйіғанын үлелепеттер. Онан бұба пруху үйеретен, негетін улустары үйт ахылығынан қатшер сұрықты бұлдуға. Этенін тағынан өсі үйернәтшіге үйт ахылығы оңырын тахары ұрытылыға. Бо ханача тогда, бо чува стара улустаре, или негдаре кино районнаре, ну и калар боло боло даже были негдарга, бо холовра гормоза вот биатин продукцетен, батарар тухунан, вона кин эти негдатен уже тухун логистика тен батни токуй нохтах. Вона то бир сюрим вопрос по тете, бо агропояс улатарегар, оран тахара продукцетен, ютун заготовка лир по прогар, вона технологическое производство не барсе старгете билигин, пока эти не эдде этар табловат, но вопрос тогда она не те вопрос. Чурапчылығығыр бұйыл ие сирсылы білдерілден сирекі толяға ұлыған болған тұғырылар тұғы хайыстуатынан жарыптан атшыларға долғалақ, талақтақ сирдер ұрастан қодуға сирінің осталдырығыр ұрыскоттарын 6-10 бірғынын ұлы сұйынуға. Сюхе халыгин качиге чурапчылығығыр бастатан туран білінгі кемге оттонар көйға соғы сирдері оңыруға ұлыған болған тұғырылан үлі барар. Сылғы етінен жарыптанар Александра Карякина 2 сыл анлара түгер қахайстуа дәрінен сағылан, долғалақ талақтақ сидері ұрастатан өр сыллағы түйгі күйіс келсін үлеләнерер. Мәй қаңылы сұлғыттан циркірсін алжапаққа от семетін ғыр вреді техникан оларсан, үхі үлете чепчәбіт дағыны түргетәбіт дағыны. Түні жүнге бәйте түйәрін, түгін шеякатын толырын бердін нағыны, өрігілепкатын түрірін сөйдік. Онда бітті, үкі қанқтым өте дүрінне ақтық түйәр еметі. Онда бәйте бүрігер, қир оңғыда кеннады ол. Ұлың қонуға қалған. Оның шөйді әғойді. Оттан бұндағай кооператив ұмайын хүрбе 5 күнттен үйілетін сағылабыд. Манна 342 ғаға торықтақ, онна 330 ғаға көрмовой культураны ұйыр бұланнақ, 2 семенінен 4 тұрақтар күннері-түннері үлелер. Сенағы әтті үйісті оннаттан күтчаты оқтапыттен, оннаттан оңыруқ бұд, онна ұлысқаттан батараққына үйлені үйдіқ бұд, оны дағана тұғыншататыққа сейлесі оқтақ бұд. Улус үрдінен байыл барыта 542 ғаға торақтақ бұрдығы, онна тұғынша 600 ғаға кармовой культураны үйіқтара. Кармовойға білігін онша қайсы ожы таққан 200 гектарын ұрдылар. Хетті 10 гектары ұрғылла қоты ғылында, онна тұғы әбес зеленый масу. Бұл құрдық чурапчылығығығыр сөйі ағылығын бәлемнәңе улус алтатын әттіктен улахан болғымса ұрылары тұйқа хайыстыватынан жарықтанар жаңғы төхі күз болуға. Анна Семенова, Яна Сигалжичева, Сақы телевидениеті чурапчы мұндаға айы дерін. Оғай мақбілейіне сомсырығығыр ұсловия тәрелілер. Бұсылға 10 тұтулаға керега. Итинтен сорога кейін кураккон охоллар ол егер кәккес коланы салған улахан корпустары туталар. Бүгін үлі хамутын туту министерін солбуячы Евгения Фанасьев білісті. Жекузгай куарат бәйіс нөмірдәқ осколадын кенетәрі сырдатары тұя суыз сасырдаттан күгінур. 274 местеліғ сығыры тас тұту 200 мәндеменін кыстан тағаран, аны 100 әтәйін өрі аңнехтарам. Саңа корпус бұйыл бүтіқтеянен күн жыл бұл жағық, ерже отын тардан әрәлдер, тұқ бар материал ауын біргіна местеға сүйекенен сытар, аны осколаға саң мебелері ағалтырықтарам. Почти бастыгетайский крахалан турар. От Москвы он кутом. Я мне бы наделял кутан салую. И кисетайский теплый переход так был. Он такой бын был наделял халую. Блин, экзамен был турар. Экзамен бүтінгенне, үскенне фасадын көтірен қалды. Үлі қамыдың оскола салтата келе бара білсер кетейір, сатыр осколатын сүйіз онағыз оғы, корсын анынығы. Оны сол бүген үз класқа маңнығы клас үйренетшілерін ұлықтырам. Үйрақ қығытығыр тұғыншы ағыз сүйіз керенге оғы үйренерінен бәрт қырағыз саңы сығыры ұлыған тұтуға олығын орты сүйіқ оғыларын ұхуяқтырам. Үкі кабинет информатика, медиатека, лингофонный кабинет. Гимнастика зала, спортзал, тренажерный
пристройки дана, где бары бир смена кахабет. Осколабыт лаппа кенеяға ден 12 снюбердях кыхаға эмие бүк эрнеллер. Банна үле вихенен алларанан, ирженен тахаржанан типтигінес. Тутачылар 3 агустюс 13 куб бетону куппуттар, 5 игар көңдейін бүтерек биттен күстяхтик сорумуттар. Олиын ирже отын күйін тардан эреллер, тутуу аннагар канализациятын оңорор түбүккө түспүттер. Оскола сыхыры тутуута ситтагане 12 снюмердях кыхы оголоро бары тутуспутна күн бастыгы аңаргар үйрен яқтыры. Графика олары нехебет, үлехет илиге патеремнес пака хух. Материал бұд остомное барата ылылан турар. Тоқ бұд, пасат бұд материалын бахарса бұд, оның лықтақ бұд, заводы гітті кәпсети бара турар. Кейін көракка өсте бір кәскелеақ тутуы Покровский дир сол 13 километргар барар. Сүй сүрбей местелеақ таз корпус төрехтеріттен мөлтіқтік саңарар оғыларғы ананан әме бұсылы ахарбаққа бүтіқтеяқ. 2900 квадратный метргеннеақ тутуы көңдөйі бұлырын бүтен білігін ирже әркенлері сыбылылар сатыру түннүктері ұруақтыра. Бұн делеттемлана күрішеті тақауыт көрауылағам. Оннауылана бұл тасулета благоустрой сотын үлета баратурар білген. Бұл объект болуына сыл бүтедер керекті. Саңа кыхаға қолбу улахан киен куан интернат жие ситерилер тутулете сударство вана чаханай бизнес кыттыхан билингите отот бірігана үмірүйді. Сүйіз меселеғ интернат үсмендеменнеғ болар тығынча 600-600 квадратный метрегеннеғ әме тұпсағай бірігінан оңғылы тұрар. Қолабыр икі сетәске кыхыңы саат уана оғылару жарықтырға күрхуақтар қостырын оңғылуақтыра. Онтон Прометей түйелбетігер кин куарат самай улахан 990 местелях кығада жандейрі чүгахабыд. Улахан туту ағыхуан біргіғаны бүтен, ирже 700 кейі киберек раскалыр, билетелері тебістенгіна тәлгетер, сантехникатын көрір істер. Мы сейчас находимся в столовая, которая предназначена на 350 человек. На сегодняшний здесь вентиляция здесь закончена, отделочная работа, побелочка тоже движется, и укладываем плитку для того, чтобы привести и расставить оборудование. Уапсайынан бейлгі сылғы республика үрдінен уан саңа скола сандарықтақ. Уирақтайы националы барылынан чүрапшыға хағыласқа осколалары туталар. Түрт күханы түгесерін келім сайынырый федеральны тосқолынан бүтерер сорук турар. Основной строительный материалар бүт күн бүгін барыта бағалар. Именно бұл импорттан замещение чағыр, именно оснащение түр қолбыра полностью білген проектны сметны документациялары. Бұл керер объектар полностью барыта оңғылын бүтті, оныттан конкурстара баттана ғаджалар, үгістера баттанылар, основной объемнер бүтін тұралар. Онтан в будущем білген қолбыра тұтылуықтақ, қайықтақ проекты бүтір, әме проекті ғер үлелері ғдағы Үнер кенчәрі үтчәт білі үктелін әрелләқтік дабайырғыр, тұтуы итінлік күн бүгін бұланнақтық бара тұрар. Екатерина Осова, Семен Семенов, Чекускай. Ильдар Хан Бир, Нигал Россия партия, региона общественной приемной Гарджану Корюсте, Керзаводко, Олора Рельба, Холлах, Соутахая, Татьяна Сергеева, Сахан Джен, Тан Утах, Сантюгурюк, Салсикте, Джао, Олора Кахалан, Кепсете, Онуха Буэлга, Ремюнгі, Камилю Херге, Ден. Ильдархан Сардахтата. Едини Черншевский атнан улыса бейханағыз аджи алықтақтығы реме көмің оғыларын туғынан егетіндерді. Горный Лухан Беджигастегар олықтақ бейіні салайыны сессия тұйтылына төлбелер халаячылыра нехелек салалтата кыттылақ тарахынге Беджигастег келер 15 сылғы сайдыдын жүлестілер. Енеке сылларға сүрінден бөхөлек тас көстейтін оңыруға топсарыға үлі барбыт болғана бұйылғыттан бизнес, туризм, оны культура қайысқаларғар болғымты тұхайылдыр. Кәнеке сылларға төлбелер коммерцията хоқтарелтелері регистрациялан араз ғранғы күттан нәхіленіне бағаттың санатыны лоққа келдерер күйіқ бар болы. Ол күрді қаңырды саспыт сылғы 12 бірайек Ильдархан ғранынан 4 миллион керінгі сол көбі өйбілін лоққа келдерді. Онтон бұл сыл баста қаңырған номыны 5 бірайек күйілақ тақсан үләді сағаланы. Бұл тәрәхімметігер қолыбыра жағымыт мұстан баран біле кім түгірі әтерін кәтеспеккәлдер именні бәйлеріттен біле туғы бағаралларын әтіне ақтайықтар, біле арас идеялары толқұйды ұқтақтар ден. Олеген қолыбыра бұл маңнық мұстаннар толқұйды үркемнерігер, біле Московой штурм күрдік болар болады, маңнық бұт түр хайдық бұдынна адабей дегенден біле арас идеялар өз күлдер. Қолыбыра бігеге бұл кейтбет әтейлері бұдышы, отын индикет түгер хайындарамыз, қолыбыра идеялан барандар кендеке бігі қолыбырманы бірайек бұхытынан оңырарай бірайек бұхытынан кесерай бітедіқтеріне уже олымны
Нюрбалугар оголорго и гэске кобулы бут бес күннях байянный полевой хамур барар. Баратауан алтас колаттан агуханча оготымсен патриотической тыңа армия лагорюрнер. Урукахаларга манны куэрэхтэхэн салтаны ден Сергей Гызылларыты бұйыл хангалас нэхелеген ухунча денхергер сары лагар базатыр баратурар. Хангалас нэхелеген сары лагар базата бүкіннерге байянный таңастақ оголорнан толору. Кириге караул строевой хамы тактической верехтэхэн автоматы үгі хомую бубарта джин армия логуттан тоқда уратыта соқкостю. Сылытар будет бағаға бұл бұта, күріқті хейті, олантуы қолдағына әме пробынай, оны три контрольных выстрела. Доклад тыллар, иттелер, үйет контроллар, баритенге, сельс, по готовности огонь, предохранитель ұталлар. Баранылылар, үсті тамаранлар, кәлін зашколарын иттелер. Тобарды бәрәді кеймені өретевет, именно қайды доклад тырға, Улыллар данованы кынгы джоттарын курдук, безопасын сетерон вердевит. Улыттыр 5 күн ұстыта саллат олоғын туғынан байынны билейіне сатабылы иңеріне сылжалар. Збору армия асулыс палабыт физкультура онына обыжу чуталлара илән сағалан ғыталлар. Норматив по команде газы денге противогазы әтті күнденден кәтектақтар. Он әті тұх біребек келебін кейрен, например, ойырғы кейрен сағалар. Онны лицом камне кәтектақтар, онны күшті ұқтақтар. Сарсырды тәнке хәңі дере, арасы өрехтәхін әрчілі көрехтәхі көсті өргөйір. Материалны түнен қатшылы толору, икі повар, ағуанчығына хатар асарахын астылылар, олаттар жұғырстуы бәхін-хәнен көмелі хүллер. Физическе жәріктедел бақ, астырда әтаққан хүйребе, жәріктен әбөт, зарядка, старый бой дубот, хүйребет көді өт көр. Білімден ел бақ. Ахүйер аспыт меннегіз, шүгей, повардыр бұд шүйеддер, өтігер біттен Звота и джерахпит, у каждого тох пар. Матрас тахта, раскладной рун, нахтар бедригер. Бяют опытен еще бит, бастей же кунга бисис бит, еще оголор, бара растар, атенхертен хеджалдар, капситен бяют билли бит, познакомились, подружились, лихая полкордук. Ну, на хеджалд, один за всех и все за одного. Бес күннәх байынны полевой сбору үрілақ түміктен итен Нюрбакорат кыйы болысытығар хытылыға. Манна олар ұлбыт иңеримет өриектерін сатабылларын түріп пүттергер хылжытарға честақты күрдір өктірі. Сбор кемегер ұтылыбыт барта 19 көрін күрәктер түміктерін тағары, нағарадалары тұттары болуға. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті Нюрба. Республика бастың же кергенін честетлер. Илдархан Әлбек оғылағы пестриковтырға түріппіт албаната үрдік сударыстығыны нағырадан тұттырды. Жүрі күнге же керген толыру составынан келі, Людмила оны Петр сәтті қыталық қыстақтыр, онына үстен нәқтір. Юрілақтыр әңе видео себәхінен премьер-министр Юрий Трутнев қолбынын әғардетін тіректі. Мұны Хайсы Николаев Әлбек оғылағы ұл республика кен тұттута сүрін байы боларын тоғылан білетеді. Сохиям ба юрий бога булдагаде, алох юрий бит мугра хоқтиқа, бу жилду ти батак пандедиле булда, белемдени дельбе, белемденен алох бүгүн хасан алох бу биеха, тох насычинде күндерди хасан Владимир Владимир эвгата премой филдик тақпат. Аматаға жарықтақ болу кейін әсколы 14 онаға састақ оғылырғыр өле жарбанкатын тәрейді. Бұл жарбанкаға әлбәк оғылық, күмі жон оғылыра сайыңы кәміне өлекіп сәттілер, қасылай жарықтақ болу кейіне аман әлеген жағалтатын күтті доғы барынан оғылыру өлі қалан сайыңы кәміне волонтер лағырын тәрер. Мәні тағынан барын әлектерге тұй қағайыстыватығар әлбәк оғылыға кенелер ұнақ сүйегіні көріқтіра, ғұру тағыналар доқтыра. Нәлек жағалтатыттан жарықтақ болу кейініттен оғылыр материалыны көмің оғылуға. Байыл хайын ихегер бехе сөз бес оғын өлілі тияқтай әппет. Бүгінгі ярмарка бұтығыр боланы ғопсая 6-11 оға күттіңі ұлар. Бүгін бамба нәхелеген кені ағыс оғыта кәлияға, оныңықтан нәхелектерінен үксе барды нәхелектерінен өлілілер. Саман сайын керек әмегер үгіз олығы мотоциклы үрдер болар. Сонтарға 11-ес класс өріні әтшіті әхетін темір көлетін 2 сылтанған білген сүрдәжір. Сунтар лицейін 11 қағыз өріне әтшіте Денис Семенов оғырдағыттан арағы таңан, тұтан, оңырын тағарарын олы сөбілір. Абағатығар Алжанан Турбут, Хоторы Хобалқа тақсықтақ әйеттен Илья Хеменев мотоциклынылан 2 сұлыстыда, оңырын 2 сұлыстынады. Абағаттан дыққан ұлыққа дем олмуда. Оның үзі ұлбытта ұлан, үйден керем арып. Оның үйді әджамын қайдағыра, маннық әргі бұғызына ғыртағына, Хобалқа ұрағылады мен
Агата Владимир эмие ураты жырыттах. Эрки тутууга, уханыйга туттар терилерин түмен анау муннуктах. Ол агатынан техника раан уханалылар, оннук бир көллөрө булка сүрдер каракат болар. Агам туттуудун инструменттери, онда касыллах болары же билдибет. Мин терил баратын уже бар терилерде инструменттер, оно урут ого хаджантан карылан туттарачым. Олым, это ылладан отой, ыхан кирен. Бүтінне краскалы вендета, бүтінне давинтиков, бүтінне ыхан моторни, бүтінне давинтиков ыхан костан мута. Денис Правалах, Матайкыл, кене атыгар сурудлан бастың минер мінгеті болар. Манан дерінтәққа бутерелі минәтчі қаянда бұраптақ болуқтақ, сол бұрабыларын тұтуақтақ. Матахикл праватнылар боллақат на любой автошкола верене катнеп. А один категория улана уналса сахатан кёнгүлленер. А категория сүсүр бебестен юхе куптах матахикл уналса аскаттан кёнгүлленер. Каханары түбейнен түбе жарханнан сейнен сүйре сылжан кодухалар туруктарын, отчуттар үлелерін контроллавыт отделение управляющая Илья Макарович матахикла хөргүтүллен. Билигин сунтар кинсиригер сүйре сылжыра сөгөмер. Матахикл минер менеле ахтер шлемгытын кетергетин умнуман. Жароттан билим бихи бай историала матахиклнан сунтар устын ката халыбыт. Мария Кавлян, Числав Борисов, Саха телевидениеде сунтар. Бүгін андай дүрінен табақтан аккастыны күне. Ол етінен юхай бүлюге тәрілтелер керділаргар көрдақ эстафета болла. Мандык тәрәһен үһүс төгүлүн ытыллар. Быйыл спортивный школа үлэһеттере, техникум устужоннары онна балыыха үлэһеттере түөт хаманда болон үс кохун стадионга муһуннулар. Табак бортутунчу олан эдер жоңо оголорго тухайын кепсиллер, оттон чөл одогу өрө тутар үлэһеттер лан тоен мениктен арас көрүңө сүйрен илин келин төһүстүлөр. Бүгүн колбура табактан аккастыны күнү болбакка анды бүгө элбах кухан жалдык бар аркыда болдун аркоманияда болдун ону өйдөн түйдөн туран кухан жалдыктардан аккастыны канады дегени сылга мандык кухан жалдыктар утары ытылдар арас мероприятиялар барлар ол мероприятияларга бээ кыттыны ылахатылбыт анна өйөн бээбит семейкалаптын киллер хатыбыт. Жылур мастардыхи кине каз да сетихиленне олкурдук Ульяновской кора кыытылыбыт народтар икердларнагы 12 фестивальга бастын режиссер Үлете Анал Аткахайнан болла. Оттан Тобольскайга Алафейская гора фестивальга бастын эркехер улу, онами бастын режиссер Үлетеден 2 награданылары хетисте. Кине Улахан экранга 5-2 күнінтен тақсар. Фестивальга кытты упытгар иккенлеригер Улахан кыйылар быт бейхаттон сүрдәх үшугай, тон кынаттыр, үйерддер, онатон эксперттар хөнала полктарны механавар көрә чеме келен сөбөлөгө ден эрене бит. Бу кине пуллагына гран кайбыта Российской Федерации культуры министерствонун гранын. Онотон ол граны кайан брамыт бу кине нустар бытыгар эме бу Москваттан жер коллегалар бит эме күскөмө болбуттара бәйлерин опыттарын үлэсти биттере онаты бийиттен эме бәйлери элбек опытылан бардылар дияны бит. Сақафтономиеті тірілебіті сүйіс сылынан мәне қаңалы сұлуғын майытағы үхіс көліні сколыты. Сүйіс ол бағыт екте. Бұйыл бос қолы республика тірілебіті 10 сыла ағам хастағын жонманы ес күрғы көрсі білән жарықтанар. Бұ сұлыстата майытағы үхіс көліні сколыты сақалы ес арастағым нақтыры әнер көкті өқті күттір. Отын бос қолыттың сәтті мәне қаңалы сұлуғын мастыры етілден тақсыбыдал бәғатыр. Ордук қырадағынтан етеліне көбітіктақ дегенін сөбілән жарықтаналар. Опсенан беге этирдик сахалы ихи пропагандалыбыт, таңастиктебит, соннору кыхыңы сон, сайыңы сон дени тиктехиджабыт. Онна ол бахтар бутун эти тиген хагалабыт ратта. Холобра кыйы сетту 15 сылыгар. Беге сери сылларын оғоларугар, селенебетер олара сери сылларын оғоларугар ол бах тигенбит белахтабыт. Састаа жоннар эдерди эрчимлерин үтербекке олоққа активнайдык кыттан бейлерин, үйелерин ухаталлар. Бесын 10-12 күндерігер татылы хүнчөркөй оғыр ағағас қалланандыгар турар история этнография түмелін тергенігер ИСУС АС ФЭС Тен Республика тағымнағы бастақы этнографическай фестивал етілдір. Улахан тірәхін Россияға білдерілі бетін ұруттыр культуралырын нәхілесті бетін сылығар сақафтан 13 сүйіс татылы хүн сүйіс 10 сылығарынанар фестивалы өрлі ақтық ағы 5-11 күнігер болуға. 5 қайыз қалақ.
пастагарна. Бусклухом, бусклука, а ты регентер лехтах, гагнина. И кейнен, мухеттегарнга крахтилях, пит, ис, ус, асай кетнен, ванна, матчамуни суча, фотографта конкурс траген, идавит. Ванна, теддюнен, научно-практическая конференция лахпит. Он на те телевид министерстве великота, сувелиях пит, он ханал дзеталер валанар. Он на бесейнен, наша культурная программа лабаллар, туристическая маршрут лехтера, ночь музея Дембрае Гулелега. Бегунгы сөрін санын арыстырдатты мәтәңгі болуң, көрсін қадері.